de larne kwene kos tesloy kenyam enok kenamal kapos uka gwandan ni Yeshu Kristo men jaka ko benama bede tuka lani nama e kasanyam ka kwen bane thoknath hen shala shan kod nyak shangat ajana Ramadan en bienang ka thongne tinas shala shan kod nyak bana jetuk ka kwen bana thong Nuere bana thoknath tindit akan kono redien bana thoknath ka jendaru de bangwan te ka bana yale kana bana tek jawdien akan kono woniam bana kon kwen ka bana thoknath bana ka kon ngach o de kon ka kwen di bana thoknath to ka a neme shala a katuk Nuere a ba sha da he a ba sha da he a ba sha da he mekwene kandial kel a ba sha da he namo ejen berenyam ka bana thoknath bana wo ka ber erode ka la ta nya na ka la ta nya na ka la ta nya na bera mo ejen bera rode ka bana thoknath ka la ta nya na tato ber erode ka la ta nya na michan to ka ber erode bana ben ka ber diodin toje kema ma na ta ra ha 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 namo eberen diodien ma na ta ra ha namo eberen diodien ka bana thoknath bana wo ka ba ke ber en ngwandien mon to ke wu wa pa
pa pa o ja u wa pa u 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 ja namo abera ngwandien ka bana tong nas tindit bana wo ka ber endidien tok ja kay ya ga he ho ha ya ga he ho ha ya ga hi o ha ya ga he o ho ha ya ga hi ho ha again ba ke again ber endedian ka bana tong nas ya ga hi ho ha ya ga hi ho ha banu ka ber en la jagdien mutoka ke e o nga da e he o nga da he ho nga da e o nga da e o nga da e o nga da ajan bir en jagana me man togo ke e ke o ke nga ke da e o nga da ken bana tong nas ke jandaru de bangwan chikemen chalari bana ke nyok ke kwene nyok kelkele a ba sha da he ka la ta nya na ma na ta ra ha hu wa pa u ja ya ga he ho ha he o nga da titikan dial ke bana tok nas ke bana jandaru de bangon abashada e kala sanyana mana taraha uwa pawuja jaga hi o ha he o nga da ami yaleka kan bana tong nas milugo be kapchong be ka yik kit aladid abashada he kala tanyana mana taraha uwa pawuja jaga hi o ha he o nga da ajan kwen ndi kwen ka
ka thoknath nas gor jenu bika nyok ka kwen e nyok ko bi kulu shubloidu ka bi kwen ndi kwen ka bi kula ngach kon magur kon awode na kwen ka thoknath chebum thoknath ya long mishi abasha dayen mishi ka ngach telo ndo diende kwidien ajeno di riet di yik tuka gor gome titi ka bantin tuane ki tintieni gwike gwa toto ka bani tintuani ki ban tintieni ka thoknath nas abasha dahe kala sanyana mana taraha uwa pauja jaga hiho ha eo ngada kwene bikwenka bika moika lol en gono bika ngach baka nyok kwen nyok abasha dahe kala sanyana mana taraha uwa pauja jaga hiho ha eo ngada ken bani tintuani perka ke bantindit teleke mila degdien should ke jodien ejana kelo enu gwarien ejenla teke deko karwade banti tek jodien akenity chalke consonant sounds in English ke bandi tek jodien shake bake shake dake kake lake take nyake nake make nake take rake ake wake pake jake yake gake ngake da toto ke consonant sounds ba sha da ka la ta nya na ma na ta ra ha u wa pa ja ya ga nga da dengan dial kadi shale consonant sound titika banti pol jodien gwikagwa a e u i o e o a e u i o e o titikan dial shall ke vowel sounds in English ke banten pol jodien ka thoknath nas a e u i o e o titika vowel sound in English vowel sounds ke banitin pol jodien akan bande konde la kola lat ka kam bante tek jodien kan bantin pol jodien chaka tuk riet la lat ka kam bane tin tek jodien be ke riet kuluno titik re bane gwikegwa gwikegwa re ban thoknath ke ha alo mukwene ka chane ka tuka a namejen a ngai kone menteka bane tindit neme shala ha neme shala ha a ha chika kan togya ke jen letter mon ki ba mon shala kan neme de bam de riet mishale kan de toka je a ha e he o
he, he, e, o, ho. Tede kan dial ke re bana thoknath. Re bana thoknath akenten kon tin moika jaw ka lolba. De kon wo ta de kul tuga mandien. Ta togge kana me. Ta garje kana. Ta lo me ta bari tuka ba shala ha kire bana mishala ha re bana thoknath. Akare bana thoknath to en be ngech kare bane kana o di riet di gorde ke bana thoknath ke di kwenede riet di tugde ke di kwenede namo gorje gwanu bitok ke bana thoknath bi kwenden bi ngaja gwa bi jawden ke liu bi ngaja gwa engo de kwenede gorje no plujok ka bashada hene ka buga nyok kwen ningwa moro du galamdu ka bugdu ka nyoka gwar agwa ko bi ko shublodo bejilo jok ka bashada hene ko bi ko guje gwa gwara gwar ka mala mala mal me gwa mal pondu mala mala mal me gwa mal pondu ejen chalenga en gur chodu chalenga mal pondu ejen chalenga en gur chodu chalenga mal pondu en chala shang konyak shanget banajik ka next chapter. Thanks, see you in the next chapter. Banajik ka banate kokin goroje agwano bisharu kenyezdu bika latin ko bukwen ka thoknath gwa long gorjano de shub yimon kelio de tudan de jangat agadial ke ganas dia tin chim yimon tiro ke tu gole bukwen kos te kel ka ya jen choda en manchalarie chala shang konyak shangat ajana namo mugoria di wuka website chale thoknath.com jen thoknath.com anamo so mugoria biejek chilo da tez along bukwar male je yopkon ta kamal